I want to dedicate this poem to Sylvia Plath. The title is Elegy. Էլ չի հնչելու երգը կախարդիչ, եւ չի ծաղկելու, եւ չի ծաղկելու, եւ չի ծաղկելու այլևս երբեք չորացած այգին։ Նայիր, շրվեց փետուրը վերջին, նայիր, պարուհին ինքն իր պտույտում մարետ չքացավ, եւ վերջին բարտն է, նայիր, մոլեգին անդունդի վրա։ Խփում են թմբուկների նման։ Եթե անգամ նվագել չիմանայի, ես կվերցնեի շեփորն ու կպատմեի քեզ մի տխուր օրորոցային կիսավերակ մարդկանց մասին, որոնց քանդելու են վաղ ու սարքեն նոր բողոտա։ Լսում ես, ոտքերը ասֆալտին խփում են թմբուկների նման։ I will take the trumpet and play you a sad lullaby about shabby people whom they will tear down tomorrow to build a new road. Can you hear it? There are feet stamping on the asphalt like drums. Thank you. About 2 poets in the middle. But I did enjoy it, just hearing your words, even though I don't understand them. We are here in Hull at the waterfront, and I thought, okay, if Philip Larkin wrote his poem here, then perhaps I should read something about the waterfront. Who offered you for baptism and how many years ago? If you toured the castle and if you collected pebbles, shells or lovers, how often you prayed? And in which of the churches? Would you look at me from wherever you are, like an echo, wild and blowing and gold and open? The Yellow Boy is Carl's 15th collection of poetry and has been well reviewed already in New Zealand as encapsulating the poetic drive and rationale that he has held for 50 years. I think my assumption is that when we're together, Carl is clearly the older man. The life to come is this moment, this one, and this. Here, catch. They are the life to come. Always on the brilliant horizon. Without it soon you will find yourself alone in the water. And on a day when wind beats green waves brown, you will accept the salt fact of the sea and you will drown. எல்லாவற்றையும் மறந்து விடலாம் இந்த பாழும் உயிரை அனாதரவாக இழப்பதை about 55 civilians were massacred in Jaffna. I was witness to that one. I am trying to be as close to the sense and feel of the original poem, but also to feel free to use the resources that I have in English to remake it. Please welcome Ludwig Steiner. Wie schwer die stille Welt zu konstruieren. Der Tisch, er steht nicht ruhig. Das Pulsieren der Krug, das Tuch, die Karte an der Wand. The golden nails sunk in the chair vibrate, can only just about keep it in place. And the men were at each other's throats and rolling on the deck, and the girl was yelling, "Not today! I won't have any quarrelling today!" The way the story's been told, you'd expect her to die. நடுவில் முளைத்த கல் போல கேள்வி நமக்குள் இருக்க கரடியோ காட்டுக்குள் சென்று விட்டது. I asked my 3-year-old son. என் 3 வயது மகனை கேட்டேன். பாறைக்கு கீழே வைத்து விடுங்கள் அப்பா என்றான் பயந்து. Mentre el volum de la música augmenta i és quan per fi intueixes que tothom, ja saps, si la mà que amaga a l'esquena porta una carta d'amor o un punyal.
Da ni'n dod o fan at y Catalwniaid. Poetry for us, writing for us, literature is really very important. We still believe that it's not a cultural event for us, but something to change our life, to create new worlds, possible worlds. Գնացին, բոլորը գնացին, փակում եմ աչքերս, բացում, մենք վաղուց չենք խոսում իրար հետ, եւ օրերի թմրանյութը կապտում է մեր երակները։ Born in Sri Lanka in 1960, his formative years were shaped by the brewing civil conflict that he witnessed firsthand. திசைகளோடு இதயமும் குலுங்க விரைந்த போது கவிழ்க்கப்பட்டு எரிந்த காரில் வெளியே தெரிந்த தொடையரும் பை ஊழி அமைக்கைகளும் காயாத மையையும் கயமையின் நிழலையும் நீங்கள் அறியாவிட்டாலும் கவிஞன் அறிவான் கதை. These events were totally unexpected. But the poet knows. El sòtil. Havia d'anar en compte. Cada passa ressonava en renou de buit i de temps. Les olors de menjada de cuina no arribaven tan amunt. I jo gratava entre andròmines i roba vella. The roses of Isfahan. O de l'Eufrates, els lliris salvatges que creixien a les ribes. The scented gardens at Mosul. I a Damasc, l'esclat dels gessamins. The myrrh blossom of Sudan. I a Khartoum, els dos afluents del Nil arribant-se l'un a l'altre. Like thirst and water. Vaixell i port. Desire and flesh. No et conformis amb els geranis d'un test a la finestra. When the blowtorch is on inside her and she's throwing bricks at windows for air, she hooks herself into the national grid to supply the city's tumble dryers. Moment, w którym jest się dzielnym panem życia. Czy ktoś z nas mógł jednak podejrzewać, że tamto nabierze takiej siły, że tak się namagnetyzuje, rozbłyśnie. Długie popołudnia pierwszych wtajemniczeń, rozmowy o książkach ograniczające się do musisz to przeczytać, bo wrażenie było tak dojmujące, że nie do przekazania przez żadne z zeznanych. And like some prowling beast, head for the cherries, like a vegetarian mink or stealthy cat. Nothing from this scene can be revived, despite brave tries. A splash of bracing water, mouth to mouth on silent lungs. And everyone on foot, in a bus or car stopped, their own dead brought to attention beside them. The horses turned at Skinner's to climb the hill, delivered their loads to the chapel, carried them again to the graves. Now the groom brushes each one down, smooths their necks, running her right hand over their backs. We can begin with anything. Anything? Anything? We can begin with anything. Anything. Yes, we can begin with anything. We can begin With anything? Anything. We can.